On est toujours à la préfecture. Bon, la délégation a été reçue par monsieur le préfet. Donc là, on attend les résultats des négociations. Ouais, espérons que Air Austral entendra raison. Voilà. Ça, c'est les pancartes qui a été fait à la va-vite, hein, mais qui, quand même, illustre bien les propos. Air Austral, un billet aller-retour pour 2 heures et moins de 1500 kilomètres à 1300 euros. Même la vache, elle est énervée contre Air Austral. Jusqu'à quelle heure nous sa tyrannie, tiens-nous, tiens plus. Ok. Donc là, on est au jardin de la préfecture. On attend la sortie de la délégation qui sont en rendez-vous, qui ont été reçus par monsieur le préfet de La Réunion. Voilà le maman qui prend un peu d'air en attendant. Salam alaikum. On lâche pas l'affaire, on lâche pas l'affaire, hein. Nous tient bon, nous tient bon. Nous tient bon même. Salam alaikum. Ewa, remba yao. Abe mna ndrongo. Ah, ede mze. Ede mze. Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pvanu leo emasiwa yahatru ya Komori ngaso préfecture ya hundra Réunion. Yapvo ye urongoa pvanu, wo ikoko wazi ya Dimfaume, ho mdjini Mnongo, harumwa ye Hamahame Baraka. Akina Baraka. E message yahangu yinu ngamu adresse ye ministre wahe transport Mkomori, wonde wa handani. Ye message yahangu ngamnyerewe ministre wahe affaires étrangères Mkomori, ulo président wahe comité yahe Océan Indien, apvaha yinu makati yanu. Ye message yahangu yinu ngamu adresse ye directeur wahe aviation civile, wahe aéroport international Prince Said Ibrahima, iho Hahaya. Basi wale wandru wa Komori rilo La Réunion pvanu ngasi harumwa mtaabifu yahe misafara yahatru yodja Komori. Rangu janvier 2023, Air Austral irivuriza ketsudja. Apvo ngesi wa Komori rilo hunu karidjaka udja ritsahe ndrongo zindji. Oharimwa préfecture ya La Réunion ne Air Austral, itsondo mbunguzo ze billet zahatru, no mrifanyiyo ze ligne directe rirohe Saint-Denis rikentsi Moroni, eka Mngu apvendze. Hauka billet ya 150, La Réunion udja Ngazidja, vol ya lera 2 na dakika 40, yapvo ngarikozao. Wandzo waripvitse Maore. Na pvanu karibu sindzi ya dju, bo wa Komori, karibu ndapvo djwa we mndru. E ndzia yahatru ya Maore ngiyo ndziro nasi. Si masiwa mararu yabaki ngiyo ndziro nasi. Ha hindri, isho ridjo bala kashina hasudi Ngazidja. Ngaridjo udja ne zéro. Sha isho ridjo baliya kashina haswili. Apvo nge mana na adresse message yinu ho utukufu wahaho, Monsieur le ministre wahe transport Mkomori, hatru razaliwa, ne ministre wahe affaires étrangères Mkomori, ne directeur wahe aviation civile Mkomori, iho Moroni. E mana na mwadresse no message. Rimwambiyani ukana mhozwani sisi wa Komori rilo La Réunion. Yeka leo Air Austral kasudjuwa yaribala radja Komori, na mfanye mikataba na ntsi zindrwadjina. Ba nyi ndo wenye mikataba yahe ntsi yahatru, haswa harimwa transport. Na mfanye mkataba na Tanzanie, ko ngwawo yapvo. Na mfanye mkataba na Kenya, ko ngwawo yapvo. Na mfanye mkataba na Maurice, na mfanye mkataba na Seychelles. Mri hauni mritsashe avion, idjo udja Saint-Denis rirenge, riwaswili Moroni, rifanye ze lera 2. Bale wone undrarali 10000 sizibaliya. Tseno ndziani sabwa kwezi tsanu nde zidjao. Sha izi tsanu ngazirengwao ndziani, yapvo ngamdjo nirende, na pvo ngasina wariza, ngasina wana, ngasina wadjuhu, ngarandzo haina mwaha ridje ronane hunu duniani. Apvo ngiyo nde message yahangu, na kautsaha nipvehe, ba ngarilindao wananyasi wandjiyo iho ha préfet, wadje warambe zala wanu. Sha ika zila wananoka Air Austral katsurenge ligne directe, na mke radhi. Nyi sirikali ya Komori yahatru, haswa nde ze mbapvwa za shwe hali hani hao. Ne ze ndziya zahe misafara, mrifanyiye mikataba mindrwadjina, na ntsi zindrwadjina, na mviyo zindrwadjina, zidjo udja pvanu zirirenge. Yeka hunu aéroport hunu riliyo hamba kwana kiri kentsi, na mwende Saint-Pierre, ba ngapvo terrain iho ambwao Pierrefonds, wangu wadjo ukiri za mviyo za kidjeni zo udja. Zidje zido rirenga, ba inge madji ngao madziro, ngao manene nasi, no msafara wahatru wahandza ripvire mahala hundrwadjina. Apvo nge apvo ngamkazo yapvo, no lindi yezi djo kabula wana pvanu. Sha iyo nde message yahangu, mimi nakandza nipvehe, nikoko wazi ya Dimfaume, nalawa harimwa le djidji la Mnungu, Baraka, ukaya ni sirikali, haswa, haswa nde ministre wahe transport ne tourisme, ne ministre wahe affaires étrangères, ne directeur wahe aviation civile, wahe aéroport, Prince Said Ibrahima, iho Moroni, na mrihubiri be madji ngao manene, no mahala ripvitsiwao, na mrifanye mkataba mndrwadjina ne ze ntsi majirani. Na mtswaredjei Belgique, mwende mwatsahe Sabena, yakaurirenga waba yahatru, en 1976, ye wapveha Ngazidja, me bora rido waswili, lera ya mwanadamu waswili ontsi harumwa entsi yahahe, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yo nde message yahangu. Marahaba mendji, nashukuru ya. Basi. Apvo, warongozi waishiya. Na mpartage haku haku, na mpartage haku haku, e message waswili e waziri wahe transport iho Komori, ne madhwamana wahe ntsi yahatru. Un petit mot ? Un petit mot ? Non ? Karim, arrête cachette. Rema, un petit mot ? Ça vous concerne, ça nous concerne tout le monde, là. Parce que là, pour aller à Mayotte, c'est 700 euros le billet, là. 700, je crois pas, monsieur. Si, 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 j'ai regardé. J'ai regardé hier, 700 euros le billet. Si, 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 700. Karima, madame la juriste. Madame la juriste, un petit mot. Madame la juriste. Faut nous dire ce qui se passe. Un petit mot, s'il vous plaît. Faut nous expliquer. Allez, un petit mot, un petit mot. Ça concerne tout le monde. Même pour aller chez toi, c'est cher. Pour 1h30 de vol. Non, mais là, on attend les résultats, là. On a soumis les questions et là, on attend les réponses. On a soumis les questions. Et quelles sont les questions ? Hein ? Faut nous faire part un peu de ces questions-là. Mais c'est déjà dans le direct. Mais à toi l'honneur. À toi l'honneur. Allez, dites-nous c'est quoi les questions. Karima, s'il te plaît. Naam. Ah, Claude Ben. Ouais, sur Facebook, Claude Ben. De Paris. Ewa, madhwamana wa Saint-Denis ngwambao. Madhwamana wa Saint-Denis ngwambao kwezi. Mna tsi bakari djaba djorambe, mwarjarambe Air Austral. Mna tsi mabundjilo ya. Air Austral. Wanu ngarongoa, wanu. Warahadisio, voilà, zo kaujibu, wa zo kaujibu, wao. Ewa, pvanu, masuala pvi haula masuala hindri. Arandro wakubali concurrence, wakubali ze compagnie zifanye hazi tsena. Watsidoro hama djambe, bari sarilemewa. Ambo ondo waladhimu wabalele djawabu ilo, au ndo madhwamana wahatru walo. Arandro wakubali, izo c'est tout. Watsitine virus, wala watsitine proposition. Madhwamana wahatru walo Komoro, ika waharaya. Waharaya. Ika waharaya. Waharaza karta djohenda. Ah, parce que mikataba yuka ntsi mbili. Hunu karadjo paro pveha mapesa riya tsena na MoneyGram. Ritsodjozia. Rihule ntso wala rite conteneur wari. Apvo ritsodjo pvona. Abatsi. Ewa, ma Black Power, tsa wanu pvanu. Kwezi, kwezi, ma, Monsieur Black Power. Un petit mot, un petit mot, Monsieur Joe Blaze. Un petit mot, haikura. Leo kapvatsi maele, apvo wambe ze ndrongo nono. Leo kapvatsi maele leo. Apvo wambe ze ndrongo zaripveha pvanu. Zaripveha pvanu billet. Ehe. Ya wenda Komori. Eleza ndo nono. Ike léger, léger. Pvala ngawuna maha mingo tso nda Komori. Kulawa wandrati. Wangalie wanashe wangu yapvo, wangalia. Use bwana uwo, use bwana uwo. Angalie bwana uwo, umuzisi ayi. Ah, use bwana uwo. En créole, c'est mieux. En créole, c'est mieux. Wo mngazidja. Wo mngazidja ngodzo ari mngazidja. Ari ye bubu. Ari ye bubu. Salam. Bon, mais un petit mot alors. Kwa tout ça, warongowe. Un petit mot. Zamberi zidjulwa. Quelles sont les questions qui sont soumises au préfet là aujourd'hui ? Alors, les questions qui sont soumises au préfet aujourd'hui, bah, à commencer par la liaison de ligne directe La Réunion, Moroni. Donc, les Comoriens que la diaspora qui est à La Réunion réclame, demande à ce que Air Austral remet ou rétablit la ligne directe de Saint-Denis à Moroni. Ça, c'est la première question qui sera soulevée avec la délégation qui sont à la préfecture. La seconde question est les billets. Les billets sont à un prix exorbitant. Donc, on demande à ce que les prix soient baissés, revus, parce que les Comoriens souffrent, les Comoriens en ont marre des billets que Air Austral propose pour la ligne Saint-Denis-Moroni. Et la troisième question, donc on va s'arrêter sur les trois parce qu'ils sont déjà pas mal. Le transit qu'on fait à Mayotte. Donc on passe par Mayotte et les conditions des transits à Mayotte sont pas du tout acceptables ni humains. Donc on nous fouille, on nous demande de justifier l'argent qu'on ramène chez nous, en sachant qu'on est tous des Comoriens. Même les Mahorais aujourd'hui, ils savent c'est quoi la culture comorienne. Ils savent que les Comoriens, quand ils vont aux Comores, c'est pour des festivités, c'est pour des décès, donc c'est obligé de ramener de l'argent. Donc aujourd'hui, s'ils nous demandent de justifier l'argent qu'on ramène, je trouve que c'est des conditions très, très, très inhumaines et difficiles. Donc aujourd'hui, on demande ces trois points à ce que ça soit revu et nous faciliter sur ces trois choses, Inch'Allah. On a une réponse qui va nous aider sur ces trois points. Mais moi, quelle est la part de responsabilité de l'État comorien, vu que ce sont des accords bilatéraux ? Donc si aujourd'hui Air Austral a arrêté la ligne directe, est-ce que c'est pas parce que aussi les Comores mettent des conditions qui ne sont pas favorables à cette mise en place de ligne directe par rapport à Air Austral ? Alors, pour cette question, aujourd'hui, ça reste des rumeurs. Ça reste des rumeurs par rapport à l'État comorien. On n'a pas encore eu la vraie version ni la vraie vérité par rapport à ça. On nous dit que l'État comorien a une grande part de responsabilité sur cette question-là. Maintenant, il reste à savoir si c'est vrai ou faux, mais on n'a pas encore eu la vraie réponse de cette question, donc je ne pourrais pas m'avancer sur ça. D'accord, merci beaucoup. Bon, la délégation est revenue. Un petit mot ? Pardon. Samahani, samahani. Samahani. Mdaze na mdaze rishe kwezi. Salam alaikum. Tsasi riredjei. On est revenu, apvo mi ngamdjo rongoa shizungu randzi, halafu Aliadi hau Kasim ngudjo amba shingazidja. C'est bon, c'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est bon. On a été reçu par monsieur Laurent Amar, le représentant de la, comment, de la coopération. Voilà. Et monsieur Rachid, qui est le responsable du, j'ai oublié son nom. Voilà, c'est pas grave. C'est les représentants de l'État, c'est eux qui nous ont reçus. On a parlé de tous les problèmes. La liaison directe, les tarifs, les problèmes avec les douanes, la prise en charge, et quoi d'autre ? Et les rapatriements des corps, voilà. On a parlé de tous ces problèmes-là, ils ont tout noté. On a parlé aussi de la liberté de concurrence aussi, que la région puisse ouvrir. Et du coup, ils ont bien entendu nos doléances. Ils vont faire le lien avec l'aviation civile pour comprendre pourquoi il n'y a pas de concurrence pour aller vers les Comores et qu'on est bloqué que par Air Austral. Ils vont convoquer Air Austral pour demander des comptes et nous, on sera présents dans cette réunion parce qu'on a demandé à être reçus rapidement. Donc on se dit que avant la fin du mois de juin, si on n'est pas reçu, si on n'est pas autour de la table avec Air Austral pour savoir pourquoi ils nous font subir des escales, pourquoi à Mayotte on est fouillé, pourquoi on est obligé de faire passer des rapatriements de corps par Dar Salam, par la France, avant d'arriver aux Comores, alors qu'on est des citoyens réunionnais et qu'on paye et qu'on contribue à faire vivre La Réunion. On veut des réponses et on veut des réponses avec tous les interlocuteurs autour de la table pour pas qu'ils disent : « Ah ben non, c'est pas notre compétence. Ah ben non, c'est pas à nous de faire ça. Ah, c'est les autres. » Tout le monde autour de la table, comme ça, personne pourra se cacher derrière l'autre. C'est ce qu'on a exigé. Donc, narambia, on a dit que si d'ici un mois, on n'avait pas de retour concret de la préfecture, on va bloquer Air Austral. On va bloquer Air Austral. Personne rentre dans l'aéroport. Personne rentre dans les agences. Et je veux qu'on soit tous d'accord là aujourd'hui. Je veux qu'on soit tous d'accord aujourd'hui. Je veux aussi qu'on soit d'accord que si on va faire abstraction, il y en a peut-être qui ont déjà pris leur billet pour aller aux Comores cet été. Sha na, qu'on soit unis, que après l'été, si on n'a pas de réponse concrète, personne prend Air Austral. Riwasisi harumwa ngama. Riwasisi harumwa ngama. Riwasisi harumwa ngama. Voilà. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi tenge djitukufu, ngamdjibiwa halisi, unona ze nyiso zahanyu, ne namna mwadja pvanu, ha uwatwaniya, hauka Mtrume hamba ukaya, حب الوطن من الإيمان. Apvo nge inu mbwana nkuu riwana pvanu leo, rinde rionana ne madhwamana wahantsiwa wadje warireseve, ne préfet, hauka préfet ngena shtihala zindrwadjina, warireseve wandru waili, ikao warishiliya ze ndrongoo ikao ndo razibala apvo piya hwenda iho. Eze ndrongoo izo zitekelezwa pvanu ne mwanamshe wangu Kautharia, yaani nde zahusu ye ubwe ligne direct ya pvanu na Moroni, wairedjeze hama nde namna yakaya. Ritsaha ze bei zisisiwa. Ritsaha tsena karitsutsaha ripvitswa Maore. Karitsutsaha ripvitswa Maore, hauka ngapvo taabu zindji rizihundrao. Eze taabu izo piya rizamba. Rizamba piya karitsina ndrongoo ratsohamba, wazandziha, wazinote, warishiliya, wamba ukaya ngwadjo henda wazitekeleze harumwa ye sirikali ya juu, harumwa e région ya La Réunion ikao ngwao ma actionnaire Air Austral, harumwa le shirika la Air Austral, na ne DGS, yaani yo nde wa gérer ze ndrongoo izo, aviation civile, ikao ndo watoa ze autorisation par rapport ya ukaya kartsuelewa ya ukaya ele shirika la Air Austral ngio na zaidi ya maha 25 lilo ne ligne ya Comores, uka leo wadjo warivurize, na apvo wabuwa ze ligne pia harumwa Océan Indien. Yo tsi haki. Donc, izo pia rizeleza, donc, rionesa ukaya ye monopole iyo, ngalazimu ife dingohi, ngalazimu pvwabulwa mashirika mandrwadjina, na mi tsiyaeleza apvo, ka pvwadja mashirika mayili yatsaha wabuwe ligne ya Comores, kwadja kubaliwa. Ngu 2010, 2017, ya mwiso. Kwadja kubaliwa wabuwe ze ligne. Donc, eka leo ngwaona tabu zahao, izo tsi zahatru. Hauka sisi, nde ratsongeza le shirika linu lahuwa harumwa mali. Ana emaha yapvira, wakati yabulwa, hata idje ngondre, tsiwezeleza apvo tsizamba, e directeur wa handani yadoka harumwa le shirika ilo, haparo zamba, uka Comores, e destination Comores, yo nde mbe ya uhamlia ya Air Austral. Yahundre mapesa mendji. Wadjitadjirisa, donc tsizeleza apvo ka dingohi, na zise dingohi, mripare, ridje rikentsi ndasi no wandru wao, rambe ka rilemewa ne ze ndrongoo zinu, na mritsashe shawiri, la uka rikentsi, ridjuwe rihundre ze bei za rahisi, rihundre, ridjuwe rende mwahatru, pvwatsina ukaribitswa Maore, izo nde zo ku ndrongoo zaka muhimu. Sha wadjau, riwaambia apvo, riwashahidiziza, ka harumwa mwezi pvanu, eka karidja hundra djawabu, kwadja ripara, rakantsi ndasi no wandru wao, matso ha matso, warambia ze ndrongoo za kweli zilo pvanu, ne ze bei, ikao he namna zipangwao, ridjuwe, ili rihundre shawiri ndasi nao, eka kwadja zifanya, kwadja ripara, ngarudjo humdjuzani, rende rabe ze agence zahao, ne aéroport, kapvatsi mndru udjo ula billet, hata kapaka warishiliye. Ha mwiso, ritowa fikira saya, izo nde ze fikira za mwiso, ya uka eka ze ndrongoo zinu kazidjakiri, rende ze mbwana zinu leo, maudu tsena ridjuha, kazidjakiri, rende riwaono rihadisi, kapvadja hundra solution, kwadjabuwa ze vol, si djuma pvitswa Maore na utambishiwa. Rieleza kena e question ya ufa wa Komori wapvira Maore, ngwafuyelwao, ngwapvoha e mapesa. Na ridjuwe sharia shinu, ba harumwa e sharia sha mzungu rishidjuwao, heni mndru pashiyo, ye udjo ubalia jusqu'à 10 000 euros, onkodeni, hapashanizo. Za bari ndrini leo, si ngarenshio La Réunion, karitsufuyelwa La Réunion, ne maduani walo La Réunion, waruzisa shorloni shora wambia, sha ngarendao Maore, rende rado tambishiwa, rifanya maswandru rensho Maore. Rizamba tsena. Donc, ze ndrongoo zo pia rizitekeleza, apvo ngele shawiri la mwiso. Eka maudu ridjuha tsena. Rionana nao, kazidjakiri. Rimparani, risoma bareni, kazidjakiri. Rende hamwe ze agence, kazidjakiri. Kapvatsi suala, uka tsi ndori, e suala Air Austral inu, ritsoka djuma omba dua, la ulapviza, life. Lifaiti. Mana, ngwaona tabu zindji za mapesa. Leo, wado saidiwa neze sirikali, sirikali ketsu wasaidia. Eze kompanyi zilo unu pia zamba uka, karina ukiri msaidie Air Austral tsena, eka kamdjarinika pvatru. Donc, pvanu apva kwatsusaidiwa, wambla ma investisseurs, matajiri, walona mali, ndo wadja watra mapesa mwe Air Austral, ili waliheze le shirika. Apvo nge, Mngu nadjaanlie life, rubale rudjo hundra kompanyi ndrwadjina, idjo ristehi, idjo djuwa ka si wanadamu, idjo djuwa ka bo si wandru, wa uka ripashiye, ristehilwa hama ndo wasaya, watso ristehi. Yapvo leo, ekaya, e question iyo, karidja hundra shawiri, amrudi ntimize izo Kauthari yahamba, ngarudjo djuwa urenga kompanyi ndrwadjina, rido enda Komori, pvanu rizambao pvanu, ngarudjo djuwa upvira Maurice, rirenge Kenya Airways, rende Nairobi, wenda Moroni, usiku udzima. Ngarilawa hunu pvo mtsana midi, ngariwaswili Moroni minuit, wo usiku wa kamili. Sha kayiriyo, nori kule société inu riwaonese ukaya, si wandru hamba ndrongoo rizirende, apvo nge, izo nde makauli ya mwiso rakandza riambe pvanu, wa jazakumullahu, Naritole fatiha, Mngu adjaaliye ze mbwana zendao, rishinde riziwaswilishe hata rihundre faida hasontsi pia. Sha kabla ye fatiha, e mwanama Kasimu Mbaye akandza yaendjeze mna mrongoo pvanu. Tafadhali. Salamu alaikum. Sino kamle. Kwanza reshilizani pvanu kale wo djaheli wanama wazamba pvanu renderi waono. Sha ngamdjuka wanu, wadjuka wado hadisi. Sisi nakandza nimwambiyeni ukaya eka rina hushilizana pvanu. Apa, mau dura rafanya déclaration ya grève d'ici 15 jours au 20 jours. Uka ngwadjuka pvanu wanu kwadjalala. Zinu zo nakahandza. Wono. Wono. Rifanye demande ukaya d'ici 20 jours, ngaridjo enda région, parce que la clé, ngiyo ne région. Wono, rende région. Wono, halafu kayi waridjibu. Apvo ngaridjo uziya, sha kwadjaridjibu, ngaridjo ufanya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anu tsi ndi wazamba hindru. Délégué wahe préfet yari recevoir hanambia ka eni mndru yaona tabu, Maore yatabishiwa o douane, nadjikumbuse, yanerele dzina lahe, yanambie zo zahundriha iho Maore, comme ça ngaridjo kana liste wo wende waone izo. Apvo, natsike wahara, eni mndru yaona tabu harumwa e douane, narenge message. Harimwa e point ya wandru watabishiwa Maore. Mwanama baba mdjudjoza mbaha nambia, Midwara Ali avocat, ngutsaho ma témoignage, bari kwanza afanye plainte harimwa ze ndrongoo izo. Donc, ka ngari mndru wandru wadje wa témoigner, ndadjudjo fanya ze ndrongoo izo, inshallah. Si vous avez des réclamations, je vais mettre dans le groupe mon adresse mail parce que le sous-préfet m'a demandé de lui envoyer toutes les personnes qui ont eu des problèmes à la douane. Toutes les personnes qui ont été fouillées, qui ont été abusées et qu'on a réquisitionné de l'argent sans justifier parce que on se balade pas avec sa fiche de paye, on se balade pas avec son relevé de compte, on garde pas les tickets quand on retire de l'argent. C'est pas vrai. Maintenant, tout est numérique. Donc pourquoi la douane, elle nous demande de justifier d'où vient notre argent ? On n'est pas des voleurs, on est des travailleurs et on est des citoyens. Et on a tous les mêmes droits. Et à partir du moment où la loi, elle dit que on a le droit de circuler avec 10 000 euros, eh ben, on n'a pas à se faire fouiller et à se faire confisquer notre argent. Donc, tous ceux qui ont eu des problèmes, envoyez-moi vos noms, comme ça, le sous-préfet, il a les informations et il pourra avancer et voir qu'est-ce qui se passe là-bas à Mayotte. Fatiha, Fatiha. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم كرم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا السوء يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا ليس نرجو سواك، فادرك إلهي دراك قبل الفناء والهلاك يعم دنيا ودين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عن، يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، والواسع الرحيم، فانظر إلى المؤمنين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عن، وما لنا ربنا سواك، يا حسبنا يا ذا العلا والغنى، ويا قوي يا متين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عن، نسألك وليك العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Inshallah, Mwenyezi Mungu arikubalie.